Kek. Ha, yun kek. Kek. Çel çel. Çel çel. Ha? Merhaba. Kek. Sefer bir bak. Mi da pira. Kek. Ha, bir. Ha. Yavaş. Kek. Ha. Bir teker. Çodo yürü. Çel çel. Neska. Ya rê mi bivêne ya. Ya sima mi nêvênenê? He? Ma çi vêne? Sima mi vênenê? He. Ya tek teyna no vêneno, no vozdano, kes ne mi ra vozdano, ne mi de qesey ko. Bêtero. Namê to çik o? Alîş. Alîş. Alîş, ti ça kay nêkena? Rind ê. Rind a? Bîla kay kena? He? Ça kay nêkena? Bîl ma çin. Wê bîlê to çin ê. Şş. Ala bêta. Namê to çik o? Can. Can. Namê to? Ümit. Ümit. Bîlê to estê, Can? He. Cevê to zöve esta bîla? Cevê ma çin. Zöve esta bi cevê to? He. Ma çevesa, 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 heqa nêtersena. Xo gel jüye dano mi. Jüna bidero. Jüna bidero. Jüna bidero. Heh. Na loako feqîr tika farmasîst bîyo. Kes bîla dey nêdano. O uzan ti kay bike. Ti kay bike. Biyero. Haro. Bê. Heh, ti kay bike. Ti so uza. Su çizgî. Su çizgî ero. Su çizgî. Vinde ok berzo. Ok be, tik berze. Tik berze. Heh, aferin. Goyê nuk nîya keno. Namê layik çik o, kose dero. Anne. Heh, namê to çik o? Barış. Namê to Barış o. E ti ça sata virêne mi ra remenê? Mi ra tersena? Ha? Ez kêş nêwon, meterse. Terseno ha feqîr.